Gérard de Nerval, El Desdichado. Je suis le ténébreux, le veuf, l'inconsolé, le prince d'Aquitaine à la tour abolie. Ma seule étoile est morte et mon luth constellé porte le soleil noir de la mélancolie. Dans la nuit du tombeau, toi qui m'as consolé, rends-moi le Posolype et la mer d'Italie, la fleur qui plaisait tant à mon cœur désolé, et la treille où le pampre à la rose salie. Suis-je amour ou Phébus, Lusignan ou Biron? Mon front est rouge encore du baiser de la reine, j'ai rêvé dans la grotte où nage la sirène. Et j'ai 2 fois vainqueur traversé l'Achéron, modulant tour à tour sur la lyre d'Orphée les soupirs de la sainte et les cris de la fée. Myrto. Je pense à toi, Myrto, divine enchanteresse, au Posylipe altier de 1000 feux brillants, à ton front inondé des clartés d'Orient, au raisin noir mêlé avec l'or de ta tresse. C'est dans ta coupe aussi que j'avais bu l'ivresse, et dans l'éclair furtif de ton œil souriant, quand au pied d'Iacus on me voyait priant, car la muse m'a fait l'un des fils de la Grèce. Je sais pourquoi là-bas le volcan s'est rouvert, c'est qu'hier tu l'avais touché d'un pied agile, et de cendres soudain l'horizon s'est couvert, depuis qu'un duc normand brisa tes dieux d'argile, toujours sous les rameaux du laurier de Virgile, le pâle hortensia s'unit au myrte vert. Horus. Le dieu Cnef en tremblant ébranlait l'univers. Isis, la mère, alors, se leva sur sa couche, fit un geste de haine à son époux farouche, et l'ardeur d'autrefois brilla dans ses yeux verts. « Le voyez-vous, dit-elle, il meurt, ce vieux pervers. Tous les frimas du monde ont passé par sa bouche, attaché son pied tort, éteigné son œil louche. C'est le dieu des volcans et le roi des hivers. L'aigle a déjà passé, l'esprit nouveau m'appelle. J'ai revêtu pour lui la robe de Cybèle. C'est l'enfant bien-aimé d'Hermès et d'Osiris. La déesse avait fui sur sa conque dorée, la mer nous renvoyait son image adorée, et les cieux rayonnaient sous l'écharpe d'Iris. Antéros. Tu demandes pourquoi j'ai tant de rage au cœur, et sur un col flexible une tête indomptée. C'est que je suis issu de la race dentée, je retourne les dards contre le dieu vainqueur. Oui, je suis de cela qu'inspire le vengeur. Il m'a marqué le front de sa lèvre irritée. Sous la pâleur d'Abel, hélas ensanglanté, j'ai parfois de Caïn l'implacable rougeur. Jéhovah, le dernier vaincu par ton génie, qui du fond des enfers criait « Ô tyrannie !» C'est mon aïeul Bélus ou mon père Dagon. Ils m'ont plongé 3 fois dans les eaux du Cocyte, en protégeant tout seul ma mère Amalécite, je ressème à ses pieds les dents du vieux dragon. Delphica. La connais-tu, Daphné, cette ancienne romance, au pied du sycomore ou sous les lauriers blancs, sous l'olivier, le myrte ou les saules tremblants, cette chanson d'amour qui toujours recommence? Reconnais-tu le temple au péristyle immense, et les citrons amers où s'imprimaient tes dents, et la grotte fatale aux hôtes imprudents, où du dragon vaincu dort l'antique semence? Ils reviendront, ces dieux que tu pleures toujours, le temps va ramener l'ordre des anciens jours, la terre a tressailli d'un souffle prophétique. Cependant la Sibylle au visage latin est endormie encore sous l'arc de Constantin, et rien n'a dérangé le sévère portique. Artémis. La 13e revient, c'est encore la première, et c'est toujours la seule où c'est le seul moment, car es-tu reine, ô toi, la première ou dernière? Es-tu roi, toi le seul ou le dernier amant? Aimé qui vous aima du berceau dans la bière, celle que j'aimais seule m'aime encore tendrement, c'est la mort ou la morte, ô délice, ô tourment, la rose qu'elle tient, c'est la rose trémière. Sainte Napolitaine aux mains pleines de feu, rose au cœur violet,
Fleur de sainte Gudule, as-tu trouvé ta croix dans le désert des cieux? Rose blanche, tombez, vous insultez nos dieux. Tombez, fantôme blanc de votre ciel qui brûle, la sainte de l'abîme est plus sainte à mes yeux. Le Christ aux oliviers. Dieu est mort, le ciel est vide, pleurez, enfants, vous n'avez plus de père. Jean-Paul. Quand le Seigneur, levant au ciel ses maigres bras, sous les arbres sacrés comme font les poètes, se fut longtemps perdu dans ses douleurs muettes, et se jugea trahi par des amis ingrats, il se tourna vers ceux qui l'attendaient en bas, rêvant d'être des rois, des sages, des prophètes, mais engourdis, perdus dans leur sommeil de bêtes, et se prit à crier « Non, Dieu n'existe pas ». Il dormait. Mes amis, savez-vous la nouvelle? J'ai touché de mon front à la voûte éternelle. Je suis sanglant, brisé, souffrant pour bien des jours. Frères, je vous trompais. Abîme, abîme, abîme. Le Dieu manque à l'autel où je suis la victime. Dieu n'est pas, Dieu n'est plus, mais il dormait toujours. Il reprit. Tout est mort. J'ai parcouru les mondes et j'ai perdu mon vol dans leur chemin lacté, aussi loin que la vie en ses veines fécondes répand des sables d'or et des flots argentés. Partout le sol désert côtoyé par des ondes, des tourbillons confus d'océans agités, un souffle vague émeut des sphères vagabondes, mais nul esprit n'existe en ces immensités. En cherchant l'œil de Dieu, je n'ai vu qu'un orbite, vaste, noir et sans fond, d'où la nuit qui l'habite rayonne sur le monde et s'épaissit toujours. Un arc-en-ciel étrange entoure ce puits sombre, seuil de l'ancien chaos dont le néant est l'ombre, spirale engloutissant les mondes et les jours. Immobile destin, muette sentinelle, froide nécessité, hasard qui t'avançant parmi les mondes morts, sous la neige éternelle, refroidit par degrés l'univers pâlissant. Sais-tu ce que tu fais, puissance originelle, de tes soleils éteints l'un l'autre se froissant? Es-tu sûr de transmettre une haleine immortelle entre un monde qui meurt et l'autre renaissant? Ô mon Père, est-ce toi que je sens en moi-même? As-tu pouvoir de vivre et de vaincre la mort? Aurais-tu succombé sous un dernier effort de cet ange des nuits que frappa l'anathème? Car je me sens tout seul à pleurer et souffrir. Hélas, et si je meurs, c'est que tout va mourir. Nul n'entendait gémir l'éternelle victime, livrant au monde en vain tout son cœur épanché. Mais prête à défaillir et sans force penché, il appela le seul, éveillé dans Solim. « Judas, lui cria-t-il, tu sais ce qu'on m'estime. Hâte-toi de me vendre et finis ce marché. Je suis souffrant, ami, sur la terre couché. Viens, ô toi qui du moins as la force du crime. » Mais Judas s'en allait mécontent et pensif, se trouvant mal payé, plein d'un remords si vif qu'il lisait ses noirceurs sur tous les murs écrites. Enfin Pilate seul, qui veillait pour César, sentant quelque pitié, se tourna par hasard. « Allez chercher ce fou, dit-il au satellite. » C'était bien lui, ce fou, cet insensé sublime, cet Icare oublié qui remontait les cieux, ce phaéton perdu sous la foudre des dieux, ce bel Attis meurtri que Cybèle ranime. L'augure interrogeait le flanc de la victime, la terre s'enivrait de ce sang précieux. L'univers étourdi penchait sur ses essieux, et l'Olympe un instant chancela vers l'abîme. « Réponds, criait César à Jupiter Ammon. Quel est ce nouveau Dieu qu'on impose à la terre? Et si ce n'est un Dieu, c'est au moins un démon.
Mais l'oracle invoqué pour jamais dut se taire. Un seul pouvait au monde éclaircir ce mystère, celui qui donna l'âme aux enfants du limon. Vers doré. Et quoi, tout est sensible, Pythagore. Homme, libre penseur, te crois-tu seul pensant dans ce monde où la vie éclate en toutes choses? Des forces que tu tiens ta liberté dispose, mais de tous tes conseils l'univers est absent. Respecte dans la bête un esprit agissant, chaque fleur est une âme à la nature éclose, un mystère d'amour dans le métal repose, tout est sensible, et tout sur ton être est puissant. Grain dans le mur aveugle un regard qui t'épie, à la matière même un verbe est attaché. Ne la fais pas servir à quelque usage impie. Souvent dans l'être obscur habite un Dieu caché, et comme un œil naissant couvert par ses paupières, un pur esprit s'accroît dans l'écorce des pierres.